Señor amado, hoy me presento ante ti con un corazón humilde, sediento de tu presencia, anhelando tu guía y tu luz en cada rincón de mi vida. Que cada palabra dicha hoy sea sembrada en tierra fértil y produzca fruto eterno en quien la escuche. Derrama tu paz, Señor, sobre cada alma conectada y haznos sentir que no estamos solos. Padre Celestial, gracias por el regalo de la vida. Gracias por cada amanecer, cada respiro, cada latido. Hoy no te pido cosas materiales, sino un corazón renovado, una mente transformada y un espíritu que nunca deje de buscarte. Llévame al lugar secreto donde solo tú y yo existimos.